Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Nokbe Longjon arat atum pen Thanthili Arnam aphan kethok kachejeng. Isi arong chokim chosonlo pulote methang alongri arlo Thanthili Arnam aphan kaiketa kachepamever akenangsot. Lason angthaksi la 21 Borjan MAC constituency keparlo Khatkhati Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland adui hai alongli cherekom nangji pu mathaponsi Karbi arat atum pen Nokbe Longjon pu arong amen irponsi rong sengpon. Nokbe Longjon pu along dak alanglitum se charkli lo, isi abangke rong asar chepachini. Kecho abangke lilang hai chepachini, rat abangke chepachini pulo, nelitum aphan nanghanglo, nelitum nangchetongdunlo. Ning arongpiklo pini dak. Isi nelitum Rong sengpondet pen aphi havar hapat longri longpat kedo kethak rengnok rengni pen kedo longji aphan pura kedamtang Therepho niphai 20 arni Tonsuri Sarpo Athan lapen Khatkhati Athan Theli aphan chethok chejirpon. Bangso rong sengpondet pen rong rup arlo chari chalon ponji aphan pura Karbi Anglong rong asar amei atum pen akehai Bapuram Terang aphan Nokbe Longjon arong asar arpu pekponsi kehok alo pajirpon. Pen dak nelitum 2017 pensi chethan nangkok, song dobom un husi ladak rong nangseng lapen hem ta dolo. Lapuson dak thaksi dobom dobom si bang akhei ta dak penang an atum kedo do, apotsi ilitum Karbi akhei ta border do nangji pu ajoksi neli Diphu hem binong ke, ta Diphu pensi riplotsi dak hem asor atum pen prekjam dosi pu dak chongdat chepulu bomlo, lapen business ta klembom, amatsi pini dak Nokbe Longjon pu do nangji pu kamatha mate Karbi akhei border do nangji pu kamatha pensi nelitum non lapu sar atum kethe lapen All Karbi Anglong pen nangchetongdelang setame pini nelitum ladak kachetong lake akaprek kan. Bangso ajaimek along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong rong asar aman tiripi along achunbang Harsing Ronghang kachetongdun along Lokeswar Tokbi bidisar KRAA, Jameson Ronghang bidisar KRAA, P Dili, Ram Rongpi, Nanglason Timung anparta kethe keding atum chetongdun rintisi rong asar kebat lapen Thanthili Arnam kachepame along ardi pidun. Rong asar arpu kedeng abangphu Bapuram Terang lake kedamtang apor ahut inut receipt kangtang ke-ot abangphu. Bonta nonke receipt kangtang pen che-odet pen mate sorkar pen lamdun chetokdet pen aphi puthot longri longpat cherekom thu nangji pu kematha pen ajok Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland adui ahoi along alongle an nangdolo. Anparta alangli methang pen chenglok alangli along do-an asai cherapdun chetodun atum aphan kerengji avarsai aphan pu matha damsi Terang parking, Bikjiri farm, Longhong ok kepajor haihui asai sitame klempon linlo. Adunthu alangli ahin pen kepachinipon ateng ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong anparta angtan kedo Karbi atum longle phelang nangji pulote vang pen alangli along humri dam pen kedo kethirthipji aphan vang tame pusi bangso amei along pen klardak alamthe pachinipon. Pen dak isi Nagaland border along lo. All Karbi Anglong up to East West Dima Hasao lapen Arunachal kedo akorte a-Karbi lapen heloving heloving itum pini Karbi atum prekjam adim kedo atum do. Apotsi kedoji aning hang atum pulote ladak vang pen longle longji Nagaland border along longle khali dolang, bang kengsang atumsi chirailaplo. Okol ladak Khatkhati adim chot kalisi All Karbi Anglong mamasi longle kave atum anke vang pen hem chikim nangpo pusi nelitum Nokbe Longjon hoi arong pen pachinilo. News report, KATV News. Thaskai arong arat aphan CEM alam chak ateng pen torak asalam pi ajok CEM aphan kachoro. Amreng constituency keparlo Jirikindeng adunghet Thaskai arong arat aphan kedamtang Therepho niphai 12 arni CEM interaction amei ahut CEM ahin pen rat aphan lamchak kachechak tekang ateng pen Thaskai arong arat aphan tongsekot pen tovar keselampi kepangchengpi dam ajok Thaskai arong nihang arat atum pen Team Karbi Anglong lapen CEM akehai aphan ning kangsam pen kachoro pajirpo. Nelitum Thaskai arong nihang Lap Sajar Rongmanpi Rongpho angbong laso tovar nang erok ke pakalo ning sampiklo. Pen nang la aphrang phrang kethedun kedingdun atum ta nangrap-re pin na. Lason atovar ke. Pine sudet le ta nangkeduloklo. Nangkeriloklo nelitum mana keso. Wah. Kasik ta. Non nangraplo mesenlo. Alangli abisi vanglo. Lapen alangli putanglo. CM sir masi bang putang danglo. Mesenlo. Neli ning happy lo. Ning tak. Namai do survey neng penon. Ilitum irneng aso teman santa jo jo sangpat ilitum. Isi pusaka tu isi. Apu dahai juga tu kolak nglong penat. Roksang tiga pusi dolang ke non ke tovar sila ilitum non survey ta kevan ke jo kiphan ke Haskai Rongnihang Saroja Tangho pun pun reng me jot la itum bai do nangrap. Ahok, pinpur dam pulote kedamtang ko-an lone a-ove ove atum kesung lohan kache-or dam pen chenglok kesogun-e kachepon hithi borwa kedun sitame tovar mesen kave ajok penang kesung chechak nang. Bonta Haskai rong rat atum ta non kevang jelang arni pen ke mesen kacheleng atovar chelengdun longpo. Athe KAAC along kachari bom CEM akhai Doctor Tuliram Ronghang alam chak ateng pen chepapleng damtanglo. Lasi labangso atovar kaselam nangpangcheng tangdetlo apot lasi tangte aphrang ingtonkok abang ke nangklemre non pu nangpatang pevek non pusi Haskai rong rat atum pen lamthe chepaklangpo. Haskai Rongnihang atum laso lam ati tum pan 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 choro lo. Lasi lason halo nelitum kachoro Nainong Amreng constituency nelitum EM Baido alangphan ta choro meme nelitum atovar kekeng nangvanpi pon thekthot. Athe nelitum along kesung, ano ke kesung apot non joi keji lake nelitum Haskai Rongnihang det kali Amreng Parai anta, lake Amreng Parai Saroja Rongmanpi anta nangtum ta joi kepo. Lason athak ansi tarik 12 Karbi Anglong atum, CEM Tuliram Ronghang alangli kerang apot nelitum aphan laso atovar nangchepon thek alangphan ta choro iklo. Lasi nelitum aphan kesung pen apot non kejoi dopo pusi nelitum arat atum abang ke choro lake Jireng Ronghang arong pen lake shortcut Rongnihang lo. Haskai Rongnihang lo he. Labang nelitum ahok lo, pat nangpapleng pivek nangpo, nangpachun pivek nangpo pulo nelitum arat abang. Non seta sungpiklo i. Lasi non kevang thuji, non kevang thuji abang ke nelitum aphan tovar alam abang nangrap pini nangpo pulo. Lasi nelitum aphrang phrang nelitum sorlo atum ke badu sorlo atum ta hoi inglong sorlo atum ta kesung chinidet mati i. Amat nelitum e delivery punon jat punon seta nelitum kesung un-e ta nelitum ke ta i pen lok lok si nelitum arong ingrong rong kachepaduk pensi kachevan vanlo. Non ke tovar nangselam pibomlo, lasi nanglitum ning kangsam pen kopisi pupo? Ning angsam nelitum ke nangrap pini pulote ning angsam pilo nelitum kedamtang an akethe atum an ta nelitum aphan tovar kachohang dundun an ta nangrap de. Si pining an abang ke nelitum a-EM ta ta rang longlo nelitum arong lapen duk ulo nangchethek longlo ma pining pen tovar nangrap pon lo lasi nelitum aning kangsam piklo. News report, KTV News. Kerala along National Tribal Literature Festival along Hirbangon Teron aphan kepha. Non kevangji Therepo niphai 27 arni pen 29 an nithom apharman Kerala along National Tribal Literature Festival kepaman ponji along Karbi Anglong arlo ove kimi pen nongnam chethangklong ahirbang On Teron aphan kephapo. Jasemet bangso rong aja amei along India detpi along nongnam kachethangklong klong ahirbang tokbang abidi kangcho atum bang 100 sose atum aphan manpeng pen chophaponlo. Labangso bang 100 sose angbong pen kopai keme Karbi Anglong akhei angbong pen sitame Karbi ove keme hirbang On Teron aphan sitame manpeng pen phaponlo. Lasi Bharat angkangpi ajaimek along Karbi akhei pen ta On Teron aphan kephapon ke Karbi akhei aphan birta keme binonglo pu hokdam me. Athe laso ajaimek along ke India angkang lapen kaprek adet along kethek pikpik abangphu atumsi chetongji. Lasi lason ajaimek along Karbi akhei atum aphu alam aphu kemu aphuthak Karbi alam alamet aphuthak than petangdun longji avarsai kelong ke Karbi akhei aphan kopai keme binonglo pusi hokdam me. Ahok, pinpur me. On Teron ke Delhi, Ranchi, Jharkhand, Bhopal, Madhya Pradesh, Orissa, Arunachal Pradesh, Tripura, Jammu and Kashmir pen chenglok kaprek kaprek alongri along an sitame kedamtang apor thedung ajaimek along Karbi alam alamet aphuthak than peklangdun lapen hirjir kehirdun abangphu. Alangli dode sangse Karbi alam alamet kapachingthurji aphan sai amo klemponbomsi national level along an sitame Karbi apharman kaiketa arjapdun pensi dolo. Lasi Kerala rongsopi along kepadoji ajai mek along On Teron Therepo niphai 24 arni alangli hem hongthu Karbi Anglong pen bar-ikpo. Lasi Karbi akhei alam alamet apharman alangli Kerala pirthe along kepaklangdun pame thekji aphan kethandun kekarjapdun pame thekji aphan solangdo Karbi arat do-an sitame alangliphan anam hirjum hangpidun-ik holonang. News report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakme, kardom.